Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhātu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ajja mayā paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇ gilānamalānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Ahaṃ sukhito homi. Niddukkho homi. Avero homi. Abyāpajjho homi. Anīgho homi. Sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā sukhitā hontu. Sabbe sattā averā hontu. Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. Sabbe sattā anīghā hontu. Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. ขออนุญาตพ่อแม่ครูอาจารย์กล่าวคำอุทิศบุญ Siddhikiccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriyaṃ tathāgato. ขอกระแสเสียงธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดังก้องกังวานไปตลอดอนันตจักรวาล หาที่สุดที่ประมาณมิได้ เพื่อยังประโยชน์ให้แก่หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามี ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ท่านทั้งหลายเหล่าใด ได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบัน ณ สถานที่แห่งนี้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีของท่านจงถึงแก่มารดาบิดาของท่าน ญาติของท่าน เจ้ากรรมนายเวรของท่าน ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกเหล่าบรรดามี ขอผลบุญกุศลนี้จงถึงแก่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์พระสยามเทวาธิราช Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Namo buddhassiddhi arahantasammāsambuddho paṭhamo. Namo buddhapurāṇadīpaṅkaro arahantasammāsambuddho. Namo buddhamolī miratanamoḷī arahantasammāsambuddho. buddhaguṇo saṅghaguṇo āyasmā ānando anuruddho sārīputto moggallāno mahiddhiko mahānubhāvena sattānaṃ etadavoca. Itipi so bhagavā arahaṃ, itipi so bhagavā sammāsambuddho, itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno, itipi so bhagavā sugato, itipi so bhagavā lokavidū, itipi so bhagavā anuttaro purisadammasārathi, itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ, itipi so bhagavā buddho, itipi so bhagavā bhagavāti. Itipi so bhagavā abhinihārapāramīsampanno, itipi so bhagavā uḷārajāsayapāramīsampanno, itipi so bhagavā paṇidhānapāramīsampanno, itipi so bhagavā mahākaruṇāpāramīsampanno, itipi so bhagavā ñāṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā payogapāramīsampanno, itipi so bhagavā jutipāramīsampanno, itipi so bhagavā jutipāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhaoggantipāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhadhitipāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhavuṭṭhānapāramīsampanno, itipi so bhagavā gabbhamallavirahitapāramīsampanno, itipi so bhagavā uttamasātipāramīsampanno, itipi so bhagavā gatipāramīsampanno, itipi so bhagavā abhirūpapāramīsampanno, itipi so bhagavā suvaṇṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā mahāsiripāramīsampanno, itipi so bhagavā ārohapāramīsampanno, itipi so bhagavā pariṇāmapāramīsampanno, itipi so bhagavā sumiddhapāramīsampanno, itipi so bhagavā abhisambodhipāramīsampanno, itipi so bhagavā sīlakkhandhapāramīsampanno, itipi so bhagavā samādhikkhandhapāramīsampanno, itipi so bhagavā paññākhandhapāramīsampanno, itipi so bhagavā dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇapāramīsampanno, itipi so bhagavā mahāpaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā utupaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā mhāsapaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā svarapaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā ṭhitapaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā nibbedhikapaññāpāramīsampanno, itipi so bhagavā pañcacakkhuppāramīsampanno, itipi so bhagavā aṭṭhārasabuddhabalapāramīsampanno, itipi so bhagavā dānapāramīsampanno, itipi so bhagavā bhagavā. Sīlapāramīsampanno itipi so bhagavā. Nekkhammapāramīsampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Viriyapāramīsampanno itipi so bhagavā. Khantipāramīsampanno itipi so bhagavā. Saccapāramīsampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Mettāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Upekkhāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Dasapāramīsampanno itipi so bhagavā. Dasaupapāramīsampanno itipi so bhagavā. Dasaparamatthapāramīsampanno itipi so bhagavā. Samatiṃsapāramīsampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhasamāpattiyā pāramīsampanno itipi so bhagavā. Abhiññānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Satipāramīsampanno itipi so bhagavā. Samādhipāramīsampanno itipi so bhagavā. Vimuttipāramīsampanno itipi so bhagavā. Vimuttiyāṇadassanapāramīsampanno itipi so bhagavā. Vijjācaraṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Vipassanāñāṇavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Manomayiddhivijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Iddhividhivijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Dibbasotavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Paracittapariyañāṇavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Pubbenivāsānussativijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Dibbacakkhuvijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Āsavakkhayayānavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Caraṇavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Caraṇadhammavijjāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Anupubbavihārapāramīsampanno itipi so bhagavā. Pariññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Pahānapāramīsampanno itipi so bhagavā. Saccikiriyāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Bhāvanāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Pariññāpahānasaccikiriyābhāvanāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Catuddhammasaccapāramīsampanno itipi so bhagavā. Paṭisambhidāñāṇapāramīsampanno itipi so bhagavā. Bodhipakkiyadhammapāramīsampanno itipi so bhagavā. Satipaṭṭhānapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Sammappadhānapaññāpāramīsampanno itipi so bhagavā. Iddhipādapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Indriyapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Balapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Bojjhaṅgapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhaṅgikamaggadammapāramī sampanno itipi so bhagavā. Mahāpurisacariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Anāvaraṇavimokkapāramī sampanno itipi so bhagavā. Arahattaphalavimuttippāramī sampanno itipi so bhagavā. Dasaphalanyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānādānanyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Vipākanyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sabbattha-gāminīpaṭipadā-nyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñāṇadhātunyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sattānaṃ ñāṇādhimuttikanyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Indriyaparopariyattippāramī sampanno itipi so bhagavā. Nirodhavuṭṭhānanyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Jhānābhisaṅkilesādiñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pubbenivāsānussatiñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Catūpapātañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Āsavakkhayayānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Koṭisahassānaṃ pakoṭisahassānaṃ aggīnaṃ balattarapāramī sampanno itipi so bhagavā. Purisakoṭi dasasahassānaṃ balattarapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcacakkhuñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Yamakayānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sīlaguṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Guṇapāramī samāpattiguṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Paññāguṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānabalapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānabalanyānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Balapāramī sampanno itipi so bhagavā. Balañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Purisapāramī sampanno itipi so bhagavā. Purisañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Atulayapāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Utsāhapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dvesiñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Cariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Cariyāñāṇapāramī sampanno itipi so sampanno itipi so bhagavā. Ñātatha cariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñātatha cariyāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhacariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhacariyāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Tividhacariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Pāramī upapāramī paramatthapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu aniccalakkhaṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu dukkhalakkhāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu anattalakkhaṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Āyatanesu tilakkhaṇañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhārasadhātūsu tilakkhaṇañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Vipariṇāmalakkhaṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dasadhānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dasadhānañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Vasiṭṭhapāramī sampanno itipi so bhagavā. Vasiṭṭhañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sikkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Sikkhāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Saṃvarapāramī sampanno itipi so bhagavā. Saṃvarañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhappavedipāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhappavediñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Yamakapāṭihāriyapāramī sampanno itipi so bhagavā. Yamakapāṭihāriyañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Catubrahmavihārapāramī sampanno itipi so bhagavā. Catubrahmavihārañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Anāvaraṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Anāvaraṇañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Apariyantapāramī sampanno itipi so bhagavā. Apariyantayānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sabbaññutapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sabbaññutañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Catuvīsatikoṭisatavajirapāramī sampanno itipi so bhagavā. Catuvīsatikoṭisatavajirañāṇapāra ñāṇānuparivaṭṭaṃ sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbabhamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbabhamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ imehi sahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi saṅghassa hāni natthi dhammadesanāya hāni natthi viriyassa hāni natthi vipassanāya hāni natthi samādhidassa hāni natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā natthi ravā natthi abbhudaṃ natthi vedayitattaṃ natthi byāvaṭamano natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ natthi atītaṃse buddhassa bhagavato paṭihattañāṇaṃ natthi anāgataṃse buddhassa bhagavato paṭihattañāṇaṃ natthi paccuppannaṃse buddhassa bhagavato paṭihattañāṇaṃ natthi. Sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇānuppubbabhamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇānuppubbabhamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇānuppubbabhamaṃ ñāṇaṃ nānuparivaṭṭaṃ imaṃ dhāraṇaṃ ahitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ tāṇaṃ leṇaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ imaṃ ānandadhāraṇaparittaṃ dānehi vācehi paribhussāhi tassa kāye visaṃ na kappeyya udake na dakkeyya aggi na daheyya nānābhayavito na ekāhārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na uvaṭṭhakaṃ na mulahakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakātaṃ dhāraṇaṃ parittaṃ. Yathā katame cāro mahācāro cārite mahācārite pugge mahāpugge sampade mahāsampade bhūtaṃ gamahi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānandadhāraṇaparittaṃ sattasattatissammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ vade avade gandhave agandhave lome alome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe ilimili tilimili yoruke mahāyoruke bhūtaṃ gamahi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānandadhāraṇaparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ diṭṭhilā gandhilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Utthullā utthullā matthullā kandhulā ubbhalā kanalā na core na sokālaṃ karissati aggi na sokālaṃ karissati na udake na sokālaṃ karissati na vaṭṭinesi saccena sokālaṃ karissati na nāgena sokālaṃ karissati na rogena sokālaṃ karissati na byādhina sokālaṃ karissati. bhavissati, na cyūhasantagataṃ bhavissati, na mahiddhakasaṃrakkhaṃ gataṃ bhavissati, na pāvakasantasaṃrakkhaṃ gataṃ bhavissati, tattha uttaraṃ na labhissati, guttiyā lakkhāya āvisāya suvihiṃsāya bhiyyo uttaraṃ na labhissati, ahaṃ mussito vimuccetuṃ sabbasampattiṃ pāpuṇī suvaṇṇarattāsi veduḷiyaṃ bahuddhanaṃ sabbe hevañca paṭeviyaṃ ahaṃ mussito vimuccaye sabbasampattiṃ pāpuṇī suvaṇṇarajate sesaṃ veduḷiyaṃ sabbe hevañca paṭiviriyaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Cakkhumā mohamalappakaṭṭho sāmaṃ va buddho sugato vimutto mārassa pāsā vinimocayanto pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ niyyāniko dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo lokassa pāpūpakilesajetā santo sayaṃ santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena gorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tan tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttarasattamaṅgala dasa upapāramitānubhāvena, dasaparamatthapāramitānubhāvena, sīlasamādhipaññānubhāvena, buddhānubhāvena, dhammānubhāvena, saṅghānubhāvena, tejānubhāvena, balānubhāvena, iriyadhammānubhāvena, caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena, navalokuttaradhammānubhāvena, aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena, aṭṭhasamāpattiyānubhāvena, chaḷabhiññānubhāvena, catusaccañāṇānubhāvena, dasabalañāṇānubhāvena, sabbaññutañāṇānubhāvena, mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena, sabbaparittānubhāvena, ratanattayasaraṇānubhāvena, tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Atthi uṇhi savijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā ve byādhiṃ jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā, namo sabbaññutañāṇaṃ. Siddhiciccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriya tathāgato. Idaṃ